HBP Jalan Lurah Cimahi pasahaton tu suderuas dohot tamu namar minggu di Tikion Horas Jalagabe selamat beribadah madihita saluhut atong tapuji matuhata marede mahita sia buku ede nomor 10 itu ayat sada do ayat tolu. Marhite-hite goarni de bata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi porbadia natu mapalangit dohot tanoon amen. Sonod do hatani Tuhan Yesus martua maakana mauas malemida hati goran aipa busurod do nasida martua maakana yastodi ai idaonna nasida dode bata. Haleluya.
Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Upang hido hami tuho sahilehon matu hami todini hasitongan dohut dame asa takas huboto hami nasa lomo ni roham. Jalau rupi mahami mangulahoni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita sian buku ede nomor 120 lalu ayat 4 dohot ayat 5. Tangihon mapatik ni debata imana tersurat di Efesus bidu 5 mamukka maisian ayat 8 dot ayat sia sonon ma didok alaina holom dohamu najolo alai tiur do anggon waeng di bagasan Tuhani marparange mahamu songon aka anak hati uron aina sahaba habasau dohut hati goran dohut hasitongan ido parbue nina diuri ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen maredem tabigima korsian eksaudi
Marede mahita sian buku ede nomor 430 ayat sada. Terima kasih.
datu adopan ni debata martangiang mahita ali Tuhan debata nasumarihon saluhut jolma nang sude natinopami hodo debata ni hasitongan do tatigoran narodo hami tuadopamu membuat dosa ni sadok tanoon nang dosa nami marado poko masai torop do nagabe marsikor dohut aturaparon sialanis naso jupang hatigoran torop namangae na persuk hinorhon pabaheni akka nagugu manang namarhuaso sesama dosa nami sialani akka pasarian nasotama sailam tugu-tugu mahami di dalam hasit tongammu asalam terpasu-pasu na humaliang marhite-hite ngolu nami amen. Baga-baga taringat tu hasasani dosa humoko pita gabe dosa doibana naso tumadda dosa di bahet debata asa gabe hati goran ni debata hita marhite ibana hasangapon madi debata nadigijang amen. Mared de mahita sian buku edde nomor 527 ayat sada do ayat tolu. Tatangihon maturpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Injil Lukas bidu 10 sada mamukka maisian ayat 37 sahatu ayat 42 tajahama marsikap sori adorang dihatahod do PI
Diarahon sada halak parise maibana mangan jala bongot maibana laos hundul ma. Jadi dok Tuhanima tu ibana anggo hamu parise duru ni panginuman dohot makuk di payas hamu alai ia perbagasan muna gok padobo dohot hajahatod do. Asal ma di basa-basahon hamu na di bagasan na bahen asi-asi sadok yasma na di hamu. Ima sahatna mertua dona tumangihon hatani debata jalan nau peotsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 272 ayat 2 dohot ayat 3. Hatidakkon maha porseo tai songon nani hatidakkon idongata saha porseo disadok portibion rak madok mahita au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan natu mapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imanan tubuhan si Maria naga begabia siatot di porbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mata terpajal do ibadah tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di are patuluhon nama naik tu surgo lahu hudul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simai mada payang blok tu tanoon manguhumi halak na mangolu do namate au porsea terperbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia doho dihasani dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu dosa daging ni halak naung mate do dihanguluan nasora suda. Amin. Tatangihon matikting na masa di tonga-tonga ni huriatka di bagasan mingguon. Shalom. Horas madihita saluhutna. Tikting manang warta
di bagasan mingguon ima minggu pasapul waluon dung Trinitatis tanggal 8 Oktober 2020. Topik ni minggu di halomon jahubado uhum dohot hati goran. Manang Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. 2. Koinonia 2.1. Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa tanggal 10 Oktober 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2. Tamu huria dan pelayan firman. Pada hari ini Minggu tanggal 8 Oktober 2023 gereja kita telah menerima kunjungan gerejawi Punguan Kor Ina Ester HKBP Pulau Asem Resort Pulau Asem Jakarta Timur dalam ibadah pagi pukul 07.30 WIB dengan jumlah peserta 30 orang didampingi oleh Pendeta Elvis Marpaung Sarjana Teologia sekaligus pelayan firman manang khotbah dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB. 2.3 Sermon Week Rabu tanggal 11 Oktober 2023 masuk pukul 19.00 WIB. Week 2 di bagas ni keluarga Nyonya W. Aruan Boru Silitonga, alamat Jalan Lurah nomor 22. Week 4 di bagas keluarga Situape Pangaribuan Boru Nenggolan, alamat Jalan Sirna Rasa nomor 131 RT 3 RW 21 Cibabat. Week 6 di bagas keluarga S. Siahaan Boru Simbolon dengan alamat Jalan Andir Kepuh nomor 117 RT 04 RW 15. Week 8 di bagas ni keluarga Nyonya Lubis Boru Hutapea, alamat Jalan Komplek Pemda Sada Cibeber. Kamis tanggal 12 Oktober 2023 masuk pukul 19.00 WIB. Week Sada di bagas keluarga HR Hutajulu Inang Boru Silalahi, alamat Jalan Jenderal Urip Sumoharjo F35 RT 3 RW 15. Week 3 di bagas ni keluarga Nyonya H. Pasaribu Boru Panggabean, alamat Jalan Pojok Cimahi. Week 5 di bagas ni keluarga Nyonya T. Hutasoit Boru Sianturi, Jalan Kolonel Masturi Gang Sukaresmi nomor 80. Week 7 di bagas ni keluarga O. Simarmata Boru Sinaga, alamat Komplek Bukit Permata Blok E2 nomor 23. Week 9 di bagas ni keluarga E. Sitanggang Boru Silaban, alamat Gedung Sekolah Minggu. Poin 3 Marturia 3.2 Persembahan bulanan. Pada hari ini Minggu tanggal 8 Oktober 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Oktober 2023. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 5. Pemberitahuan 5.1 Sidi khusus. Pada hari ini Minggu tanggal 8 Oktober 2023 dalam ibadah pagi gereja kita telah melayani sidi khusus kepada saudari Rika Sevianti Boru Pasaribu. 5.2 Jemaat pindah. Terhitung mulai hari ini Minggu 8 Oktober 2023 telah pindah keanggotaan jemaat atas nama keluarga Kolonel Yenoli Lumban Raja Inang Dewi Kristina Boru Simanjuntak dengan 2 orang anak dari WEK 4 ke Gereja HKBP Rio Martadinata Resort Rio Martadinata Bandung. 5.3 Jemaat baru. Terhitung mulai hari ini Minggu 8 Oktober 2023 menjadi jemaat baru. 1. Keluarga Bapak Radiaman Sidauruk Inang R. Boru Sagala
yang beralamat di Jalan Boromeus 1 nomor 8 Cibabat yang datang dari gereja HKBP Gempolan, masuk WEK 4. Yang kedua, keluarga Bapak Tober Silalahi Inang N Borubutar-Butar beserta 2 orang putri yang beralamat di Kafling IPTN Jalan Nusa Indah nomor 2D, Kelurahan Cibabat, Cimahi Utara yang datang dari gereja GKKI Baros, masuk WEK 4. 5.4 Pemberkatan nikah Manangwarta Paduahon. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Bribtu Rahmat Surya Tenggara Hutajulu, putra dari Bapak Robert Hutajulu almarhum, Ibu Domdom Tumiar Rohani Boru Pardede yang beralamat di Jalan Cihanjuang nomor 46 Cimahi. Anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk WEK 4 dengan Saudari Lugayanti Boru Simanjuntak Sarjana Pendidikan, putri dari Bapak Maranggum Simanjuntak, Ibu Inang Tambaria Boru Sirumapea yang beralamat di Jalan Melur 2 nomor 2 RT 2 RW 15 Ranca Ekek. Anggota Jemaat Gereja HKBP Betania Ranca Ekek Resort Bandung Rio Marta Dinata. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 14 Oktober 2023 pukul 9 WIB di HKBP Jalan Lurah Cimahi. 5.5 Pemberkatan nikah Manangwarta Naparjolo. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Gabriel Fajar Yanureza Tambunan, putra dari Bapak R Parlindungan Tambunan, Inang Delima Boru Tampu Bolon yang beralamat di Jalan Kiai Haji Usman Domiri, Cisangkan Cimahi. Anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk WEK 5 dengan Saudari Olivia Ardan Ameswari Siburian, putri dari Bapak Olowan P. Siburian almarhum, Ibu Feriana Borusilalahi yang beralamat di Rancamanyar, Kecamatan Bale Endah, Bandung. Anggota Jemaat Gereja HKBP Bethesda Bale Endah, Resort Bethesda Bale Endah. Rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 21 Oktober 2023 di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. 5.6 Pelajar Sidi Manang Parguru Malua. Pada hari ini Minggu tanggal 8 Oktober 2023 pukul 15.00 WIB, gereja kita akan memulai pembelajaran katekisasi Sidi Manang Parguru Malua tahun ajaran 2023-2024. Dimohon kepada jemaat yang akan mengikuti katekisasi Sidi supaya mendaftar ke kantor gereja atau ke Sintua WEK masing-masing dengan membawa fotokopi akte lahir dan fotokopi surat baptis. Ibadah didampingi orang tua. 5.7 Kunjungan gerejawi. Pada hari ini, Minggu 8 Oktober 2023, Seksi Perempuan HKBP Jalan Lurah Cimahi mengadakan kunjungan gerejawi ke HKBP Petukangan, Resort Petukangan, sekaligus penggalangan dana pembangunan, didampingi oleh Pendeta Todo Tua Sirait MTH. 5.8 Rumah Pendeta Resort. Pada hari Jumat, tanggal 6 Oktober 2023, Rumah Pendeta Resort sudah pindah dari kontrakan ke gedung baru. 5.9 Pesta Gotilon tahun 2023. Pada hari Minggu tanggal 29 Oktober 2023, gereja kita merencanakan akan melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2023. Adapun target yang akan dicapai sebesar 250 juta rupiah untuk memenuhi keperluan Natal umum dan Natal kategorial, bingkisan Natal warga sekitar dan keperluan huria lainnya. Sumber pemasukan Tok-tok kripe yaitu 750.000 per kakak dengan asumsi
target 175 juta, Sati-Sati ditargetkan 27 juta, Tortor kategorial 6 kategorial ditargetkan 15 juta, lelang lagu ditargetkan 10 juta, lelang ayam padar atau gota ditargetkan 15 juta, total 242 juta. Berikut dilampirkan daftar nama yang sudah memberi tok-tok ripe Pesta Gotilon 2023 dari setiap week sebagai gambaran bagi panitia untuk teknis pelaksanaan Pesta Gotilon tersebut. Apakah masih ada lelang atau tidak? Adapun nama-namanya bisa kita lihat di PDF manang warta ni nadiser di wekta masing-masing. Mulai tema tikting saminggon, Tuhan memberkati. Shalom. Tapuji matuhata marede mahita siap buku ede nomor 120 sada ayat sada dohut udutna laus tapasaha ma peliata sada a dohut sada b. Damini debatana sumurung sian salut naroha.
Imana mangaramo tiak kate atemuna dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Atani debata di hita di minggu tasadarion imana tar surat di Yesaya bidupitu mamuka sian ayat sada satu ayat pitu Yesaya 5 tajama mar responsoria sia buku ni panurirang Yesaya bidu 5 ayat sada satu ayat pitu. Songonon maridok di sini. Marede maahu nuaing taringot tu hasiakku sada edde ni haholongaku taringot tu porlak anggurna. Mar porla anggur do hasiakku dipusu ni sada dolok nanapu. Atong hamu isi ni Jerusalem, jala hamu bawa siat Juda, ua uhum hamu ahu dohot porla anggurhu. Ope pabotohonokku matuhamu si bahenokku tu porla anggurhu. Upatokku mahadanga asa sudah digagat binatang lohaokku maparina asa dilutak. Alai porla anggur ni Jehovah Sebaot ima pinopar ni Israel do takkabawa sia Juda suasuanan hasudunganna sai dipaimai ma uhum hape idama pangarupaod do hati goran hape idama anggu hanggu do ima yanggo sahana dihamuakka manami inanami na posobulung saluhuna na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Molo hatani debata sai jok do di patudos ngolu ni hita na porsea ngolu ni sahala jolma tu suasuanan manang hau na patuduhon bahwa dalam proses itu ada sebuah hal yang bertumbuh magodang di bagasan hadirionna jala saluhudo nasa suasuanani dihirim boy magodang bertumbuh jumolo marurat magodang marparbue songonima tu hatta Yesus nang patuduhong ngoluni na porsiai songon parbue ni hau anggur songon parbue ni hau natonggi songon parbue ni hau naramos songoni manian dihirim ngoluni naporseai mian di bagasan ngoluna idoban dari dok Tuhan Yesus di Matius 3 ayat 7 parbue hok kamu manatama parbue hok manatama ninna jala di mangihuton Evangelium Matius sito di bidupitu ihudo di patorang Yesus tatadda do hausian perbuena jala taboto do dai sian perbuena asomdo marang natonggi maka kita mengenal buah pohon dari buahnya yang ia hasilkan apakah ia baik atau tidak songonima di batudos Tuhan Yesus di batudos hatani dewata
di padulus panurang Jesaya ngoluni na porseainian songon porlak anggur. Nama perbuehon perbue na Ramos, jala perbuehon perbue na Tonggi. Alai terhirim do Tuhatta di perbue na Tonggi siap bangsa Israel, siap bawa ni halak Juda, ai na asom do HP di perbuehon, na sotonggi do HP di lehon di bagasan ngoluni nasa bangsa Israeli terhirim dewata. Jala gabi boydo dewata di bagasan rohana masih hol situtu mai manin na iturpukon di haroro ni perbue na Tonggi HP na asom do di perbuehon terhiri mate molo somal terhirimon ikonarong do ubek nion asa unang manaw na haciti ayo lo do haciti naon ala terhirim songon na hacitu ilalain nalanya olo do na terhirimin na tu hattai pe terhirim dihirim HP terhirim rohana di perbue na Tonggi sian bangsoi nakpe nunga dipakuri nunga di pangilangan nunga di parau batu nunga diurus dengan hawi alairak di perbue hok kape na Tonggi nasom do di lehon jala tudus mau tu cerita ni amatta padita na sugot marjamita padita marpaung siap pulau asem sarot tamat tong taruli irok songonon arong do amatta do inatta di pasikola hom manakon na daw di sekolah na daw kuliah di sekolah na daw ngating ka sara nakon non dikirimi hepeng wa mata ya sa sekolah gelekon na rohana hola dapok bulan muda ngai pa imei masa katorpos surat ni gelengon sian nadau sadia perlu di mana sadia uang kuliahna sadia waksaku nadot lan akan asing atau patok do dikirim inongon meradu di hobi do mangan dohot parhepengon na asal masaya dong kirimon na tu anak ngaon saat tu na 5 tahun tingkat 5 anak konon somal na tong ngolonga 5 tahun ba tamak mak idot tong kan wisuda main narohana lau mana toras naut tu inganan na perkuliahan nai HP di bereng ma itor songon nacik marohani na toras naut ai terhirim do di anak ngai erang na kuliah HP na salilingon dikirimi pehepeng dohot akan perlu dang na marsikola HP nagabi tu na asing do dipakai anak konon disukum mak ai wado puang persikolamu holan nunga golom dapot daktar bain anak konai bergabus songoni ma bapak dot o masalah mau upamu mau ninna ai ngamer dosa ninna sai hudo kau tingkat sada tingkat 2 tingkat 3 HP sodinggana umar sekolah mamakke hepeng munenna jiwa maksudmu inna bayi ma bapak omane nga jalang mak ninna ijalang si borua di mak si oninna odo parumemu inna ena selilingon nagabe marumah tangga do imana dia tu nanti kos kuliah jadi tingkat sada baru ulah umuna masih nomor sada inna tingkat sada inna jadi tingkat sada pengaruh si nomor sada jadi tingkat 2 si nomor 2 tingkat 3 si nomor 3 inna ba terhiri mau inna naturas naon terhiri mau sayhu sakap do laumat do hoti wisuda na mau jongjong mana toras ni siadonan wisuda ngasarjana ininna rupani HP songonod do HP ulam ninna daktar sol-soli natoras naibe rupani nama sai gabi tong nama dihaholong ya anak nai nakpe ngasongoni pabahenan na hamuak kamang do tamuak kainang
songoni ma debata diturpukon terhirim sai di bait donian nading gatus porla anggur hasian naon sai di togu-togu do sai di patu paruak kanading di porlak anggur nai didok diturpukon hupakuri do asa gabur tanona husop putih dok kabatu asa unang koras ninna husuan lobok nadinggan denggan do lobok nga dungi di pauli tukup di tonga-tongana asa unang digagak babiat dungi di bait tu si pangilangan asa boy gabe na niulay alai si pai di pai mai ma perbuai na tonggi HP na asom do dituhon songoni ma pangalahoni bangsoi naso ma perbuai hon nadinggan di bagasan sadok perdalanan ni nguluna hamuak kamang dot tamuak kainang ado nana yang dihirim di bata perbuai ni ngulutta di bagasan tikyon songon nani dok ni episteli do sasitonga na yang tu haholongon jala ido na tumipo di hasitongan ni di bata ima holong ni roha di bagasan ngulu ni jolmai jalamian holongi marparbue di bagasan sadok pabahenan iro tong parbue ni holong ni rohai ima pabahenan do dang maboto manang mangatusi hatani debata dang mangapil manang pasosorhon 10 Torah hukum Taurat Musa dan mampu menjelaskan 635 pasal penjelasan hukum Taurat Musa alai di dok Tuhan Yesus halak na maperbuehon na ding gado na tonggi ima halak na mian di bagasan holong ni roha maperbuehon patik rayai ima haholongi Tuhan debatam haholongi dongan muzolma idu hataridaan ni hasitongan ni debata di bagasan di perdalanan ni ngulutta jala pangulau ni do na rikot nang pe rikot do na asing berkamu maturpu jamita turpu episteli merburi mangam ma Yesus dang merburi dang memasu tangan naneng doron ni Yesus di si ima molomangak kita tak pula merburi tak pula ibasu tangan tangi naneng doron ni Tuhan Yesus alai naneng doron ni Tuhan Yesus ima sian na memuri do memasu tangan arong ko penarumikot lao mangan ahame tangiang iro naneng doron Tuhan Yesus sian na memuri tangan arong do penarumikot lao mangan martangiang madok mau lihat itu debata aido na pinaturon ni Yesus dinalilehon nai mangal 5.000 halak didok mau lihat diangkat 5 roti dok 2 dekei tu banua gijang tu gijang madok mau lihat dungi dibuat ma panganani roti i didok mau lihat tu debata dungi dilehom matwa kasisian naninna rikok do na mamasu tangan lau mangan alai rumikok do martangiang tu debata di bagasan perdalanan ni ngulutta ido molo nasada unak tading nasada nani di hari koton ido yang lain perlu tetapi ada hal yang lebih perlu nomor minggu pek kamang do tamok kainang sotung tertuk-tuk kita rikot do pahean daringkan marminggu rikot do dah marpahean daringkan kamok kainang marpahean na marhaduhuan ninna akainata dinggan-dinggan pakaianna toman porman akamat taon uli pakaianna marbati marjas markameja kana posubulungoni nat akang gikon borukos yan stikes sari mutiara Medan sedang studi banding di stikes Raja Wali Cianjuang dinggan-dinggan pakaian tapakke mana dumenggani alai ino porlu tau tak nama dok nak pelamar pakaian merminggu manang asal ma pakaian ni rau denggado mar pakaian na marhaduhuan nauli merminggu alai urang disudati pakaian kita merminggu ikon pakaian na di bagasani do narumikot ninna Tuhan Yesus
Ido uhum na tumibbo di ngolu ni jolma ikon pahean perbagasan ido ima rohai na tumibbo di bagasan sadok perdalanan ni ngolutta ido kan ido dah kamang dot tamo kainan unang songon na minggu arong salah inat na minggu mattong inattong minggu dingga do pakaian dah yo basi sasak ngape sanggulna di bature lipstick na petong di badu dinggan mune putih jadi dingga do tongon minum ibu atas na putih bagak tung bagi mattong inattong minggu putih berdalan di utai sama di gereja terus on nasing mabu ini nattong we magoki si manol soli nattong marata met tahe sini si marata met nattong alai berek parjamita songonawon dah apala dinggak kura persauran na do parjamita on ma palau mamarjamita padita purbon atau ibirong kaloto non narong masih berengos sana si sol-soli marohana na mamerek parjamita on atto dangarong betikos di mana per minggu nih taktikos be per minggu nih di mana potum iba situa maragedda song situa mata bajita no perjulur pani dangarong be di rohana be ahon per minggu non dung dangarong tumago pipi nama si malolong nga saya silo soli patak Roma nak itu gari jod nam sitong alani jamitana ikan alani separ jamito Hapi nga baga pakyan na dungi gabi ipapipi tamat inatom ma si malolong nga siya na pipipipit gabi modhodok may natong pipipipi do barjolo ido nak pipipipit ta molo marjamita na olo do modhodok molo say pipipipiti ba modhodok may natong papurupur matahe ay bodo bigi-bigi na masen na siya na di papurupur gabi los murum may natong itu los murum matong di dangi woto be namaso rupani mernipi may natong di gereja nipina ima mamuro inataw di hauma inatong di mamuro di hauma mamuro iboto horo mamuro ka mangalele aporik di hauma ibaik kalak-kalak itarik buti itor homatong manopoti dosa tato poti marusata martang yang naho may tayo na paragidon itoroy naton iya ay marnipi naton mga liliaporik ay nang ino pinapara mo se iripu inatodo na tinarik nga tali ni haumay hape obu ni inata na di solo na ito anak pula bay mo lumek kilamate nang mododok kita terlebih do ita makin masuk tamu ita 10 asem agak terlebat nak mohon maaf Hamidah agak lebat kami nak masuk ala memang wama akatamu tau dinggad do paboratota jala sia-sia mana sida di dalan ido hebat ni sadari upang akamang dot tamu kainang rota mutta parupuan ni pulau asem lao seksi parupuan ta tupetukangan lao perpetukangan tujuh Jakarta ini mereka bersilili-lili lagi rotuson lao sianon rotusan lao siani mereka mah marla lao do parupuan ni petukangan tu Jakarta alai mauliate ma di debata Roma padita petukangan toy ma do parpulu asem na peting sudah jadi dari gamay molo so isipe parupuan mana muehami arong do pihak kainat tanasing di sini na jadi iruak kaperbuwe ni dari gani dang apala ikon berbasu tangan laumangan jala molorang berbasu tangan si parsala mo jala marjea dang ina nang donon na nang ukapon ni Tuhan Yesus na nang ukapon ni Tuhan Yesus ima holongi do na tumibus Yesus jala mar perbuwe menian marpapahenam maniak kolongi di bagasan saluhut
Panadayon di dengan bahasa ni debata di tonga-tonga ni ngulutta si ganupari. Odo nanaing didobrak oleh Tuhan Yesus sehingga ia menegaskan bahwa orang Israel halak parise marjea. Ia dengan berani mengatakan, hai kamu keturunan ulat beludak, orang-orang bodoh yang tidak menerima Injil hanya karena melihat Yesus lahir dari Maria perempuan miskin dan Yusuf tukang kayu, sehingga kemuliaan Injil dan keselamatan tertutupi oleh perduru. Iro naneng do Tuhan Yesus tu ita akamang do tamok kainang rikok do na di portibion rikok do dah nang arong madok dan rikok na di portibion alai sayu nang matading na di Banua Gijang alani na di surgo na di Banua Torwon alani na di portibion. Iro naneng do Tuhan Yesus sayu nang matading perbagasan alani perduru sayu nang mamago akan adinggan alani aka ihot naso pola iko mabai jolma gabi si parsala di bagasan perdalanan ni ngulutta molo songoni olo do tertuk-tuk kita turoha na mangasi pangasion munafik ninda di hata Indonesia ate muka nabi pikiran kotor perkataan roh kudus perbuatan roh halus kairo ngulunion jadi nang dengan akas songonon hati-hati tak tamang dota mokenang molo sipata murah-murah hita madabu tu nama salahon olodo madabu hita tu bakko ni halak parise si boto surat do Yahudi ai colan nama salahon dulu nion os salaina HP ditikiri dok halak salah tak jadi pature dirina ibana pius salah siani ido bain gabi pangasi ayang gonang turero songot Tuhan Yesus boy do Yesus madok pino pariulo kina boy ay turero ibanat to hok kana oto inna boy do Yesus madok boy ay nangarong diulay mana na sala di bagasa parulon ne alayak mo hita zolo maro dak talup pita madok songoni alania ala ditik kita salao kalak dak tapareso dirita pangasi do hita isi ay molo ta pabereng-bereng itu Matius pitui kan Matius pitui kamu melihat selumbar di mata saudaramu tetapi sebalok di matamu holip tidak terlihat inna itu ciri-cirinya hataridana iko saurdo maniang nang perbueni pakata yota dohot papahenata di bagasan perbuen naringkan songon naminai mani debata adison sarupa hatana dohot papahenanna saurdut perkataannya dengan perbuatannya selaras dia sejalan maka ia akan berkuasa marsahala lau pasahaton si pasahatonna ai tuturut tong nani dok nai ngadiulainna tuturut tong nani pinasa nai ngadibaen ninna tuturut tong nani dijinohon nai ai nung ngadiulahon ninna ima halak na sadalan hatana dohot pangulaonna saurdut pakatayonna dohot pabahenanna nak songoni nak sok kalak Yahudi dibereng perdosa ini turpuhi kan ipar 10 hamu doso kana metina par 10 kana met akapajak dia do sia perbuini sayur pe dibuat sapar 10 HP dan diulah holong ni roha dan diulah hasitongan asiasi pedang dibayan ninna unak songoni madabu hita di bagasan perdalanan ni ngulutta na toari 162 tahun maha KBP ibu tahu deh motong kue doamu tahu 162 tahun HKBP 162 tahun ai pasti kes kenapa 7 Oktober menjadi lahir HKBP bama jo gotore nang goto ngamar guru malu hamu ngah imah nalupa do alakon dang kidang dia zarop paditeno ni tanggal 7 Oktober marapot opat perdita di parau sorat si pirok
memetakan peta pelayanan, membagi peta pelayanan. Mamukasian pahai Pangaloan satu parausorat sipirok. Ise di Pangaloan, ise di Sarulla satu parausorat. Paditanopati ima heine Klammert Berts van Asselt. Ima sebelum rorope nomensen. Lausido gabe songon na di patongot tuhani horoa HKBP ima heine K Klammer B Berts V Van Asselt sia bulat daron ladang adong V Victory di Hatabatak iba ma P Van Asselt. Iro ari hatutu buni HKBP 192 tahun. Molo 192 tahun HKBP ngatutu boy gabe pasu-pasu tu portibio song visi ni HKBP maperbuehon naringgan. Iro dihirim tu hatta sia kita saluhuna. Songoni manang hita di HKBP Cimahi Jalan Luraon di bagasan saluhut dos ni rohatta sahi hu togio mamak kamang dota makainang da tanggal 20 sion Oktober marpesta do hita pesta kotilon jala molotung gomospe di pangidohon hami perhalado pesta tai asa tapature ba taulupi mak tadukung mak 750.000 mak paditanami edang nang borati unang alani parduru magoroha parbagasan na beting dohot tak tolak gogo mangkarar sudi bae masian nasa tolak ni rohatta tak boleh kusena sai bae non itu akan mampu doi ale mulu tuturo tondang mampu ba tak tolak pun nasa masian na bae be ay molo 410 ruas ni HKBP Cimahi ngairo nakining di warta 80% pemangkarar dak pola patu kota kanasing manortori mahita pesta kotiloni itu dah emol 80% berarti 220 halak 220 kali 750 sekitar 220 juta dibanai mangalian notikotik ala rak gogona ngamabalu do dia segala macam ngamatua do segala macam goki nasai ngabebe nasai pe talului dak polarong belelang gule lelang ayam lelang dia pola manortor mahita di pestai wiksara satu wiksia papungamu yang maju gugutok tomunai tortor rokawan non pola namari dei mahita simat dok mau lihat itu Tuhani ala ni dengan di basana idot tong itu ahamak padita 240 juta targeti manggati Klatinofon ngajo joton parsahit name pengaya no nahon organon ngayaw nami 2 minggu alerang arong ruas mernidasi roh harupanete nami ko disodon kami servis dulu tinggal 2 minggu na ngaya jadi dah mardomu memang ngalilingi tagat tima nanget tagat tima karena di garis atau di beriba 40 juta tu si dotak kebutuhan di Natal tak asi marohat dos marohat tak kamang dota makenang batu duhon na parsidohot tita di pesta las ni roha di tanggal 20 jalairo banda di tik-tik ko sarerio nak kana mangaliada unak pola sensitivitas tong gabi songonanan non gabi tarboto na sumangaliada pola ay so ya di huria so ilepe mananga di huria ala ayat tong taguguma berusaha tadohot tong daktuk na tumipo banang go pala parsitongan alay dohot tiba idot tong anggo na duminggan nian songon hataridaan ni ruas na mangulu hita di debata patuduhon las ni rohatta molotung boy ta capai nang ko pala 80% nak kamang dot tamakkainang kola ni pinian unak kola se patupak ay habis tikki sudah gugu laho patupaho nak kalelang habis pata holodo laos ala ni mohokma gabi madamor apelon buahon madamor dialang ni harak ma hapi ngabesi bayi ma olo songoni sipata ayamo pede ma holan rukunga ay piga manuk do ay rukunga sudena ay nabaro manukon na rukungu sude manukin jadi olo anggodos rohata sopolarong na asing nai 80% pon na manortori me tatongan no disi madok mauliate mardom padita resope ngamulai jo songon na masuk sarejabu ngau bereng panitia pembangunan naik nangetinan kantor habis sifat ditatoro tusan
di saya habis itu naik nanget di lantai tuluan naik nanget rupani songoni ta sabar hita babu dora dengan sude marture jala martupa alaniaha ala di perbueo kita doha holongo songonani do ni Tuhan Yesus si marpabahena kita sian ias ni rohatta dang ala guru di zolma alai guru di debata amin martangiang mahita mau lihat madiho Tuhan di asini roham do didingkan di basam di hami di bagasan tikyo di pasu-pasu rohami mamuji guar munabadie si patau ilala hami ngulunami odang do pema perbueon natonggi parbue natama di perdalanan ni ngulunami alai Tuhan sayunang jalo tabahami sayunang tabale Tuhan ngulunami tumpai mamajo asahu perbueho kami natonggi pasu-pasu mahami asa margogo hami patuduhon perbuin na dinggan natama marhiti holong dohot pabahenan nami sian ias ni rohanami Tuhan pasu-pasu maruasmu na marminggu di garejaon dohot di live streaming ahape paru kilon nasida le Tuhan say homa manuk pahingulu nasida mamasu-masu kana hinirim nasida jala mangaramoti nasida di bagasak kai pason ruasmu na ulang tahun kelahiran sadari odok saminggon panjang umur di nasida ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida pasu-pasu ale Tuhan na malua sadarion ima rikas sefianti boru pasaribu lam matoras ruas napida kolonel yerubat manasida kami jemaat baru Sidauruk boru sagala te silalahi boru butar-butar saya toppa manasida na ruas naolo parsidohot mamuji guarmu pasu-pasu ali Tuhan ruas ni huriam na live streaming Rizon Gultom dot Vivi Riana Tresia nak pemarminggu ina nami boru naibaho idahami saya lam tuhi pas na nasida tu karina nang roale Tuhan pos rohanami pasu-pasu na nang marhasohotan rahmatu tajulu dot lugayanti boru simajuntak songoni nang Gabriel Fajar Tambunan dot Olivia boru siburian lam matoras ma ale Tuhan holong di nasida lancar dengan tiur sude ulaun ni nasida pasu-pasu ale Tuhan kunjungan gereja Tuhan KBP Petukangan seksi perempuan hipas mana sida mula kanon ala roro nakita munami seksi perempuan ina Ester KBP Pulau Asem Jakarta hipas mana sida mulak tu Jakarta pasu-pasu sakap ni huriam pesta gotilon pasu-pasu NM week onom songoninang pasu-pasu keluarga Asinaga boru si lahi ngamalum boru nasida keluarga Egul tom boru sinaga wek opat ale Tuhan pasu-pasu janji iman keluarga pardede boru tapu bolon manangapi pada nasida tuho saya pasau mai do padan mutu nasida pasu-pasu pung Michael keluarga PH butar-butar boru sitorus saya tupahi nasida di bagasa gajang nyumur dohot hahi pason songoni nang diak kapinop per nasida pasu-pasu keluarga bihuta soit boru pajaitan di leokko palumian ni pahoppu di nasida di keluarga ni pinop per nasida ramoti mai pasu-pasu len ni boru panggabean ruli si hombing songoni nang Roni Andi Manik ale Tuhan sai tabayak kalas ni rohadok nadengga di ngolu nasida sai homa le Tuhan nama nupahi ruasmu namar sahid asa hipas nasida le Tuhan nungamula nian amanami purba tu bagas nasida puktiar sai dalan na marhahi pasom mai songoni nang dirawat di Jabu dot proses kemoterapi amang sidabuke dot inang boru silalahi sai tok tonggo tangyak konon nami paru kilon nasida tu adopamu ale Tuhan dot inang nyonya samosir boru turnip dia kapar sahitun nasida naposa narenge ho manungguli haporsyamna unang madele nasida ale tok tong ale Tuhan marlas ni roha mai maima di
hamalumon na neng pasautomu di nasida jala di bagasan habingeton. Mauliate madiho Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus upasat tami tangyang namion. Amin. Mari de mahita hut papungu pilat tujolo. Ale di bata namin na di banua gijang horoharon ni salu silelew na din gado na sa ulibasa na mauliutos pasata mi masyan na ni leon mituhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabiwap na utsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasya kami pilihanon pati bulok karajaon mo dito nga ni huriam do di portibion buhay marohan nami mariti tetordim asalamutad dahami gurang ni silew leon mituhami asalam girgir hami madok mauliate tuho maritihiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roh maharajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadari okang uluas siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamo mapasu-pasu sian Tuhan tak. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan dewata maho. Di sodakon Tuhan dewata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan dewata mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin.